Ibuli banyareko bagosemigwa banyareko bakwira chinga kichi nakwene kibunda banyareko bakubara abana babo anene bali bagenetse ko bakwirigania ase amatemu aye class ya gatano na gatatu nabo ige class ya 10 na kabera senchira yobo ikiranu gagokwana aya omwalimu omonene gwe skuru ya St Aloysius bwana ongawe yego toka ime ward ya Kiogoro nigo boigo anyareko bagakuburi kubwaterana kwa bene gati ya Bible abana na boigo abotereri bwe chiskuru elinde abana banyareko ba kora buya chinga ki ekibagendetse ko abakwirigania amatemu ayo amanene aranyareko bagaguchaka omutenyi ogocha boigo gati ya Bible abanyareko bagwikirana somujego ibwa masabo nigo baboria Bible bali bagendetse ko bakubisa abana babamenyete amono borema banyareko bakubasokia senchero bwikirana nabara banyareko bagusirwa elinde banyareko bakwegendereria asobugima bwabo bakirali tuko gati yabo kwene kiyabona banyareko bagusirwa asensemo yechisemi Wali tulia lero tuwate kusabira abana ba form 4 kubarigania asabate mwale mutwa kesi na Bible bacha ba pastor bacha na basadi bacha to abigira sama okanya sai asi ukuyanda asabate mwale mutu kuri request ya Bible ba ikabana bange ba fuitie pangana drugs abarua bidule na yusatia de tabie die be chikabali chimbe bakora batembo bari bija baje kona mwana mazi na bese ke turu bija bari to abarendire nigo nabasambirende mwa abana chinga kichingororo elinde banyale ko baba gutwara chinga kichingya asoje gukora batembo nabo chinga kichichingo tebega saba iburi bari bagwata abana bare marite muna injiga bano ndenene ibongo ko basaba ngo batebiga Chisukuru chire Kenya gachi abana bare marite go chire chinyinge kuri umwana okwaguranse oyo wosebora oyo tari go kwana oyo romuko Chisukuru cyonse chiro chichikoria Kenya ria chitabantu bare marite bagende Chisukuru baro bakonye